Lapen alangli ke inut man kethenei IAS retired officer. Alangli DC ta alangli keklemtang abangphu. Alangli Karbi Anglong along chiklo jon sirkep vet alangliphan kapado long. Dei sir, alangli la-an lo kesung Karbi arat aphan alangli keklempiji pu chiklo jon sirkep po sir nangliphan nangpado long. Chiklo jon sirkep vet alangliphan Karbi Anglong DC, Deputy Commissioner asai kapaklem long. Pi apot pulo tangte alangli khei longri longpat aphan chinghon, kachinghon angthek alangli klempo ke. Amatsi alangliphan ha Karimganj, ha Kokrajhar, ha Metropolitan City, ha Guwahati, lapuson adimsi alangliphan toi ronglo. Alangli ilitum aphan keklempiji pu alangli ningkan 11 arta ahutsi alangli asarbura, neli ke neli phulo, alangli ke neli pesarlo, lasi alangli ningkan 11 arta ahutsi alangli ha Nagaon ahut, Nagaon kedam along alangli kachinghon asarbura alongsi alangli dunsi kachesong asai keklemdun. Langtha, alangli arta avepin pensi alangli keklem. Lasi neli po atum sitame lason thakthaksi alanglitum along cherapdunsi alanglitum APHLC pangtang ponlo. Ha 1969 aningkan Hemprek long-etlo, Autonomous State long-etlo. Tebon sitame Congress atum abang netum ke Assam alongsi dodunji, netum ke, netum aphan ke Assam pen nangpachekakri pu Congress atum kaningje labang ilitum pini arni kevir anatthusi vangbomlo. Anke Congress atum kejokpon kejokji anchot ta kalisi non BJP asorkar, BJP a-government atum pini arni ilitum aphan nangkebai, so-arlo atum aphan ason ason a-scheme, kopilone, gas keron akejoi, dei, lapen 10,000 lapuson sitame akejoi pen keron scheme, government a-scheme ke lake BJP arloso atum aphan det kali. Lake APHLC along adon ahem arloso atum aphan ta ronpon nangji. ASDC atum aphan ta ronpon nangji. Congress aphan ta ronpon nangji. BJP ahemtun arloso atum aphan det le kipi nangji kali. Lahai PM Kisan Morcha tangho, Self Help Group atum aphan tangho, lahai ilitum, lahai ke government a-facilities, lahai ke kadokave ta keron pachetang nangji. Ilitum thanponbom titi, ilitum aphan Jean Jacques Rousseau, The General Will of the People, isi political science along ketok hedi sangmarli, don rap jirpo jirpi arju-iktha, kethe keding. La lang hedi, la imu nangklolo, la imu nangklolo, la imu monit nangkeklo ta, la Teron hem, Terang hem, Bey hem, Ronghang hem, Kramsa hem, Ingti hem, la kadokave lang imu imu sitame keduk aphan ta pachetang nangji, BPL lapen the middle class kadokave aphan ta angri angdon pen pachetang nangji pu ilitum aphan Jean Jacques Rousseau, The General Will of the People, lake principles of justice, principles of equality, la ilitum kacharli long atum an ke chinilo, lasi ilitum khei kesunglo, khei kevirlo, lasi pini arni ke BJP pen sitame pini nangjoindunletlo, ASDC pen ta nangjoindunlo, lason thakthaksi Congress lapen ke party do-an atum sitame APHLC along nangdun-etlo. Arni arni sitame nangdun-etlo. Arnam aphan ning chingduk sinang. Pi apot pulo tangte ilitum aphan Arnam inghonpik. Lapen ilitum aphan Arnam ikanghon pen ajok ilitum kachinghon-ai akehai sar J I Kathar sar alangli arjap thip si do. Lasi alangli karjap thip ason ilitum sitame arjapdun thiplo nang ma? Ase kethe pen arjapdun thiplo nang ma? Lahenlo, thithi burbur sitame ilitum ahok asong japo, asong japi along ke ilitum ahok pen arjapdun thip nangji. Neli sitame lasonlo, kacharli tang-et pen sitame, ha Tata Institute of Social Science, Mumbai arongsopi kacharlidun pen, hem vangdet pen, akehai sar, J I Kathar sar, alangli hem dam pen, neli ta rat kachesong along nangcharlidunji, nangklemdun-ikji, nangli phiphi nangdunji sar, nangli ahok si kami klem, rat aphan pusi neli alangli hem damsi chepachini damlo. Amatsi nelitum halaso aningkan pen. Tut alangli ke ha 2000 pen aphrang ta aphrang lang. Mo pen thanlo ke ningkan 14 arta pensi alangli keklem kapangcheng. Kachesong ke langtha. La-an arta kave pen non pini arni an sitame alangli dode sangse. Alangli methang a-pension atangka asavek kelong sitame arnivang suri nerkep, suri kep, suri throksi, lapusonsi alangli kaike sitame alangli methang atangka rat aphansi alangli chihodai det. Lahelo ahok asongjapo ke. Lapen isi ilitum ning chibi ponsinang. Andrew Jackson kipu neli kaike ta hangpon kong labangso philosophical thoughts kipu alam. A man with courage makes a majority. Inut asongjapo ahok pen karjap thip, therak re, phere re pin pen karjap thip abangphu henlo rat kapangrum thek. Alangli henlo rat kapangrum thek, lapen ahok pen alangli sonthot ke ilitum ridam-et sitame long athai ave. Neli pini sitame voreng avarsai, neli sakuri, government asakuri, DC office under, neli office under neli chedamde. Pi apot neliphan tangka le kethe kali, rat si kethe. Lahenlo rat aphan kachinghon nangtheksi, ili, neli methang ta neli phu ta keso, bonsitame iphu keso ta jo lapusonsi kachesong abang ington nangne pu itum aphan sar ikethan apotsi pini arni arjapdun thipsi dolo. Lahenlo neli kachinghon jirpi jirpo, rong asar, rup asar, basapi amei, aklim somar kadokave sitame Karbi Anglong East West Dima Hasao sitame ilitum APHLC aphan itum jokthip lonang, lapen pehai lonang, lapen alangli akemang ke ilitum emethang alongri chedolong nangji. Lake tribal areas. Paragraph 1 to 20 along ke tribal areas. Tribal areas pulotangte inglong ahavar. La inglong ahavar atum an ke dak ke neli kaike sitame thanpon ver titilo. Ladak ke Karbi, Naga, Kuki, Rengma, Mizo, Paite, Siam, Chakma, Boro, Adivasi, Dimasa, Lalung, lapen Tiwa, lapen Khasia, la inglong akhei, Karbi lapen inglong akhei ansi ladak ilitum ke dolong choji. Lapen vote sita joklong choji. Lapen arleng kethe sitame phulong choji. Lasi ladak ke tribal akhei ahavar. Lasi ilitum asar aphan pehai lonang, lapen ning aklong, ning ingcheret pen ilitum kadokave ta chesongdun thip lonang. APHLC pehai nang ma? Longri Langpat chinghon nang ma? J I Kathar sar aphan MP pehai vek lonang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Akehai J I Kathar sar aphan MP pehai dun nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Tangka le kethe kali, rat si kethe. Tangka le kethe kali, rat si kethe. Bongo Sena go back. Bongo Sena go back. RSS.